Chwng gari twi phai bai swngkha. Gari ano khe tin jona tong. Tin jona cameraman tong, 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 khaina char jona. Nang to bike bai log log thanai. Chwng bike char, char, char. Mane khoroksa driver tong le, Leader of Opposition Amit Shah ni twi dukmani bai nugwi mankha o jaga. Nugwi mankha tabuk o bike wngkha borok kuthum bai khe aste aste thwrwk thwrwk. Nugwi mankha bike rok, bike rok kwbangma. Baksa khok dana thangkha tabuk phaiya khe bike kwbangma no. Jora sokphaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokphaikha bukhuk song, papuri sonainani. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Jora sokphaikha takhuk song, changuri khalainani. Buan, o camera man. Bukhuk song, papuri sonainani. Jora sokphaikha takhuk song, changuri khalainani. Chuba sikoni Joypur Tripura, Party Office, Tipra Mothani, orange simino bike rally tongjaknai. Tabuk borok aswk tongo. Sakno bedogwi rwkha, bubagra le bini. Nini ani thansani chobani bagwi. Thansa wngwi choba khaiwi hano narwknai. Norok nai tongdi, seroi nokbar tibino. Mansinani bagwi tei tongo. Lama rogo auto, bike rok sokphaikha, twrwk twrwk bike rok phai tongo, gari rok bai. Bike rok tongo borok. Bike lai ringnai. Oro constituency ni MLA abo khe Bidhan Sabha ni leader of opposition tongnai third ni wajimung bai o simi bike rally khlaijak thangwi tongo. Abo tabuk tabuk bike rally khlai tongo. Borok twrwk twrwk khe phai tongo tabuk. Tabuk khe bo chengdoro thiko. Eko bike rok no khali kwbangma bwsajak wngkha na. Bike number kwrwi tonglaio. Bike tongma bwsajak abono. Tabuk phai tongo. Joto nainai takhuk tei bukhuk songno koijago, Nokbar TV channel no subscribe khainani ta pokdi, tei share khainani ta pokdi, norokno kheno chini sikla rokno kwbangma.